ናይ ህይወት ብድሆ። ብጽሕና። ካብ ብጽሕና ኣትሒዝካ ህጻናት ምውላድ ይከኣል። እዚ ኸኣ ቆልዑ ኮተቴታት ዝኾኑሉ እዋን እዩ። እዚ ኩነት ኣብ ኣዋልድ ኣቐዲሙ እዩ ዘጋጥም። መብዛሕትኡ ግዜ ካብ 11 ክሳብ 13 ዘሎ ዕድሚአን። ይጉብዛ፣ ኣፍ ልበን ምሕኩልተን ይሰፍሑ፣ ጸጉሪ ሰብነተን ድማ ይበቁል። ጓል ኣንስተይቲ ንኽትጠንስ ኣብ ወወርሒ 0.2 ሚሊሜትር ዝዓቐኑ ኣንስታዊ ዋህዮ እንቋቑሖ ኣብ ማህደር እንቋቑሖኣ ይዳሎ። እታ ጓል ኣንስተይቲ ጥንሲ እንተዘይሓዘት ድማ ጽግያት ኮይኑ ን3 ክሳብ 5 መዓልቲ ደም ይፈሳ። እዚ መስርሕ እዚ ኣብ ከባቢ 50 ዓመታ የቋርጽ እሞ ንጽፈት ጽግያት የስዕብ። ኣብ ኣወዳት ብጽሕና ካብ 13 ክሳዕ 15 ዓመት ኣብ ዘሎ ክሊ ዕድመ እዩ ዘጋጥም። ኣካላት ይቕየር፣ ቀልጢፎም ይዓብዩ፣ ድምጾም ይዓሙቕ፣ ጸጉሪ ሰብነቶም ድማ ይበቁል። በብመዓልቱ ብሚልዮናት ዝቑጸሩ ተባዕታዊ ዘርኢ ዋህዮታት ከፍርዩ ይጅምሩ። ውሉድ ምፍጣር። ህጻን ንምፍጣር ሰብኣይን ሰበይትን ጾታዊ ርክብ ክፍጽሙ ኣለዎም። ብሉጽ ብድሆ። እቲ ብድሆ ኣብዚ እዩ ዝጅምር። እቶም ብሚልዮናት ዝቑጸሩ ተባዕትዮ ዘርኢ ቀዳሞት ንምዃን ሳላ ጭርኦም እንዳተቐዳደሙ ብምጉዓዝ ናብቲ ኣንስታይ እንቋቑሖ ይኣትዉ። ካብ 3 ክሳዕ 5 መዓልቲ ክነብሩ ይኽእሉ እዮም። ግናኸ ናብታ እንቋቑሖ ሓደ ጥራሕ እዩ ዝኣቱ። ፍርያት። ጥንሲ ንኽስዕብ ጾታዊ ርክብ ኣብ ግቡእ ግዜ ክፍጸም ኣለዎ። ምኽንያቱ ኣንስታይ እንቋቑሖ ን24 ሰዓታት ጥራይ እዩ ዝነብር። ኣብ ውሽጢ 12 ሰዓታት ዘርኢ ናብቲ ኣንስታይ እንቋቑሖ ኣትዩ ምስ ተሓዋወሰ እንቋቑሖ ይኸውን። ካብ ክልተ ኣጋጣሚ ማለት 50 ካብ ሚእቲ ናይ ምዕባይ ዕድል ድማ ኣለዎ። እዚ እንቋቑሖ እዚ ንህንጸት ኣሰራርሓን ኣካላት ኮድ ተሰኪሙ ዘሎ ዋህዮ እዩ። ኣብ ክልተ፣ ኣርባዕተ፣ ሸሞንተ ይምቀል እሞ ኣብ ነንሕድሕዶም ክፈላለዩ ይጅምሩ። ብዙሓት ዋህዮታት ድማ ይከፋፈል። ንኣብነት ገለ ክፋል ካብቶም ዋህዮታት ቆርበት፣ ገሊኣቶም ጭዋዳታት፣ ኣዕጽምቲ፣ ጸላም ከብዲ ወይ ከስዐ የቑሙ። ጥንሲ። ድሕሪ 4 ሰሙን እቲ እንቋቑሖ ድቂ ይኸውን። ኣብ ፈለማ ምስ ግዝፊ ሰብነት ክነጻጸር ከሎ ዓቢ ሓንጎል ኣለዎ። ኣብ ራብዓይ ሰሙን ልቢ ገና ዘይተዛዘመ ከሎ ድሮ ይሃርም። ኣካላት ኣብ ካልኣይ ወርሒ ጥንሲ እዩ ዝህነጽ። ማናቱ። ማናቱ እውን ክፍጠሩ ይኽእሉ እዮም። እዚ ኸኣ እቲ ዝጸገየ እንቋቑሖ ናብ ክልተ ምስ ዝመቓቐል ንደቂ ናብ ክልተ ንኽዓቢ የኽእሎ። ዝመሳሰሉ እንተኾይኖም ናይ ሓቂ ማናቱ እዮም። ነፍሲ ወከፍ ብእተፈላለየ ዘርኢ ዝጸገየ ክልተ እንቋቑሖ እንተኾይኑ እቲ ድቂ ድማ ዝተፈላለየ እዩ። ኣብ ሳልሳይ ወርሒ እቲ ድቂ ሰብ ስለ ዝመስል ስም ዕሸል እዩ ዝወስድ። ኣዒንትን ኣፍን ኣፍንጫን ኣእዛንን ኣካላትን ብቐጻሊ ይዓብዩ። ድሕሪኡ ቁመቱ ካብ 10 ክሳብ 12 ሰንቲሜተር ይልካዕ። ክብደቱ ድማ ካብ 45 ክሳብ 65 ግራም ይምዘን። እታ ኣደ እውን ክትረጉድ ትጅምር። እቲ ድቂ ድሕሪኡ ድማ ዕሸል ኣብ ካብ ምንቅጥቃጥ ዘዕቁብን ንኽንቀሳቐስ ዘኽእሎን ፈሳሲ ዝመልአት ከረጺት እዩ ዝነብር። ብሳላ መዳሕንትን ዕትብትን ከኣ ንኽዓቢ ዘድልዮ ነገራት ይቕበል። ኣብ እዋን ጥንሲ እቲ ህጻን ጽቡቕ እንተኣልዩ ንምፍላጥ መርመራ ኣልትራሳውንድ ክገብር ይከኣል እዩ። ኣብ ከባቢ 14 ወይ 15 ሰሙን ወዲ ወይ ጓል እንተኾነ ክፍለጥ ይከኣል። እቲ ዕሸል ወዲ 6 ወርሒ ምስ ኮነ ንጫውታ ይሰምዖ፣ ዓባይ ዓባይቱ ይጠቡብ፣ ክገላበጥ ይኽእል፣ ጸጉሩ ኸኣ ይበቁል። ኣብተን ኣብ ማህጸን ኣደ ዝሓለፋ ናይ መወዳእታ ክልተ ኣዋርሕ ኩሉ እዩ ዝቀላጠፍ። እቲ ህጻን ብዙሕ ይሰብሕን ይነውሕን። ቆርበቱ ቂሕ ነክዩ ዝያዳ ምልኩዕ ይኸውን። መብዛሕትኡ ግዜ እቲ ህጻን ኣብ መበል 8 ወርሒ ንድሕሪት ገጹ ተጠውዩ ርእሱ ካብ ከብዲ ኣዲኡ ንምውጻእ የምርሕ። ኣደ ሰብነታ ይቕየር፣ ከብዳ ይዓቢ፣ ኣጥባት ከኣ ጸባ ንምድላው ይቀራረብ። እቲ ህጻን ዝያዳ ኦክስጅን ምእንቲ ክረክብ ልቡ ብፍጥነት ይወቅዕ። ኣብ ግዜ መወዳእታ ናይ ጥንሲ፣ ማህጸን ንሕርሲ ንኽዳሎ ብዙሕ ለውጢ ይገብር። ሕርሲ። ኣብ ከባቢ 40 ሰሙን ናይ ጥንሲ ሕርሲ ይጅምር። ኣደ ኣብ ትሕቲ ከብዳ ቃንዛ ሕርሲ ይሕዛ። እቲ ፈሳሲ ዝሓዘ ከረጢት ይቕደድ። ህጻን ክሓልፍ መታን ናብ ማህጸን ዝወስድ መገዲ እናሰፍሐ ይኸይድ። መብዛሕትኡ ግዜ ፈለማ ርእሱ ይወጽእ። ድሕሪኡ እቲ ዝተረፈ ክፋል ኣካላቱ ብቐሊሉ ይወጽእ። እቲ ህጻን መጀመርያ ይበኪ፣ ብሳንቡኡ ድማ የስተንፍስ። እታ መዳሕንቲ ወጺኣ ዕትብቲ ትቑረጽ። እቲ ትተርፍ ሕምብርትና እዩ። ድሕሪ እዚ ህጻን ጸባ ክምገብን ነዲኡ ክጠባን ይጅምር። እዚ እንተዘይተኻኢሉ ድማ ንዕኡ ዝበቅዕ ጸባ ላም እውን ክሰቲ ይኽእል። ንምዃኑኸ ወዲ ወይ ጓል ንኽኸውን ዝውስን እንታይ ምዃኑ ትፈልጦ ዶ? ናይ ሓንቲ ስድራ ቤት ቆልዑ ስለምንታይ ዘይመሳሰሉ? ድሕሪ ሓጺር እዋን ብዛዕባ ስድራ ቤታዊ ውርሻ ዝገልጽ ሓድሽ ቪድዮ ክስዕብ እዩ። ሓደስቲ ቪድዮታት ንምርካብ ክትምዝገብን ንኣዕሩኽካ ከተካፍሎምን ኣይትረስዕ። ሓሳብ ክትህብን ሓድሽ ኣርእስቲ ክተቕርብን ትኽእል ኢኻ። Le challenge de la vie. Il devient possible d'avoir des bébés à partir de la puberté. C'est le moment où les enfants deviennent des adolescents. Cela arrive plutôt chez les filles, entre 11 et 13 ans en général. Elles grandissent, leurs seins et leurs hanches se développent, les poils poussent. Chaque mois, la femme produit un ovule, qui est la cellule sexuelle femelle, pour se préparer à une possible grossesse. Si la femme n'a pas été fécondée, elle a ses règles pendant 3 à 5 jours. C'est le moment où elle perd du sang. Vers l'âge de 50 ans, ce processus s'arrête. C'est la ménopause. Chez les garçons, la puberté arrive entre 13 et 15 ans. Le corps change, ils grandissent vite, la voix devient grave et les poils poussent. Chaque jour, ils fabriquent des millions de spermatozoïdes qui sont les cellules sexuelles mâles. La conception. Pour faire un bébé, il faut que l'homme et la femme entrent en contact intimement. Super challenge. C'est là que le challenge commence. Les millions de spermatozoïdes font la course en se déplaçant grâce à leur queue pour être le premier entré dans l'ovule. Ils peuvent vivre de 3 à 5 jours, mais un seul va entrer dans l'ovule. La fécondation. Pour tomber enceinte, le rapport sexuel doit être au bon moment, car l'ovule ne vit que 24 heures. Quand le spermatozoïde réussit à entrer dans l'ovule, dans les 12 heures suivantes, il fusionne avec lui et devient un œuf. Il y a une chance sur deux pour qu'il se développe. Cet œuf est une cellule qui a le code pour la construction et le fonctionnement du corps. Il se partage en deux, quatre, huit et en de nombreuses cellules qui commencent à être différentes les unes des autres. Une partie des cellules forme la peau, d'autres les muscles, les os ou encore le foie ou l'estomac, par exemple. Après 4 semaines, l'œuf devient un embryon. Au début, il a un grand cerveau comparé à la taille du corps. À la quatrième semaine, le cœur bat déjà, alors qu'il n'est pas tout à fait fini. Les organes se forment durant le deuxième mois de grossesse. Mais il est aussi possible d'avoir des jumeaux. C'est quand l'ovule fécondé se divise en deux, cela permet à deux embryons de se développer. S'ils sont identiques, ce sont les vrais jumeaux. S'il y a deux ovules qui sont chacun fécondés par un spermatozoïde différent, les embryons sont différents. Au troisième mois de grossesse, l'embryon ressemble à un humain. C'est un fœtus. Les yeux, la bouche, le nez, les oreilles ainsi que les organes continuent à se développer. Il mesure alors entre 10 et 12 centimètres et pèse entre 45 et 65 grammes. La maman commence à grossir. L'embryon puis le fœtus sont dans une poche de liquide qui les protège des chocs et qui permet aussi de mieux bouger. C'est grâce au placenta et au cordon ombilical que le bébé reçoit ce dont il a besoin pour grandir. Pendant la grossesse, on peut faire des échographies pour voir si le bébé va bien. Vers la 14 ou 15e semaine, il est possible de savoir si c'est une fille ou un garçon. Quand le fœtus a 6 mois, il entend les bruits. Il peut sucer son pouce et encore se retourner. Ses cheveux poussent. Lors des deux derniers mois passés dans le ventre de la maman, tout va plus vite. Le bébé grossit et grandit beaucoup. Sa peau devient moins rouge et plus jolie. Le bébé se retourne en général vers le huitième mois pour avoir la tête en direction de la sortie du ventre. Pour la maman, le corps a changé. Le ventre est plus rond et les seins se préparent à produire le lait. Le cœur bat plus vite pour donner plus d'oxygène au bébé. À la fin de la grossesse, l'utérus a aussi beaucoup changé pour se préparer à la naissance. L'accouchement. Vers 40 semaines de grossesse, l'accouchement se déclenche. La maman commence à avoir mal dans le bas du ventre, c'est les contractions. La poche avec le liquide se casse. Le passage vers le vagin s'élargit pour laisser passer le bébé. La plupart du temps, la tête sort en premier. Ensuite, le reste du corps sort facilement. Le bébé va faire son premier cri. Il peut maintenant respirer avec ses poumons. Le placenta est sorti et le cordon ombilical est coupé. Ce qui reste est notre nombril. Bébé va commencer désormais à se nourrir de lait et à téter sa mère. Si cela n'est pas possible, il pourra boire aussi du lait de vache adapté pour lui. Mais sais-tu ce qui fait que l'on a un garçon ou une fille ? Pourquoi les enfants d'une même famille ne se ressemblent pas ? À suivre bientôt dans une nouvelle vidéo sur l'hérédité. N'oublie pas de t'inscrire pour de nouvelles vidéos, abonner, subscribe et de partager avec tes amis. Tu peux aussi laisser un commentaire et proposer un nouveau sujet.